untuk etika batu, yang pertama kita menggunakan masker ya. Kalau masker kita pakai, tapi tetap kalaupun batuk si maskernya dibuang, ganti yang baru, buangnya ke yang infeksius ya, sampai infeksius. Terus kalau tidak pakai masker, kita bisa menggunakan dengan lengan atas bagian dalam ini ya, ini ya, atau dengan tisu, pakai tisu ditutup, buang ke yang infeksius. Tangannya ya, jadi nggak ada yang tangan gini atau yang pas ini, pas ke sini, nggak ada yang didorong ke bawah tapi ke atas, kiri ke atas dorongnya ya. Pas ibu jari ini tempel ibu jarinya, ditutup yang ini, baru gini kan, kayak gini-gini aja biar kita optimal. Kita cuci tangan tapi kita optimal ya. Oke, mulai 1, 2, 3, 4 punggungnya, 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 ininya selanya 1, 2, 3, 4 mengunci 1, 2, 3, 4 lagi 1, 2, 3, 4 itu lagi 1, 2, 3, 4 kukunya 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 atur nuhun, semoga